Mersi. Bonzour, manm onorab, bonzour nou zofisie Lasanble, nou piblik ki pe swiv nou andeor. Mersi pou zot partisipasion e bienveni dan nou sesion travay. Nou la, biensir, pou repons lor ladres bidze, e mo demann madanm raporter pou apel Minis Finans pou zwenn nou, silvouple. Bonzour, Minis Naadir Hassan, Minis pou Finans, Plan Nasional e Komers. E ou pe zwenn nou pou bann repons e deba lor Appropriations Bill 2024 pou second reading. E nou pou koumans avek ladres Leader Lopozision, Onorab Sebastien Pillay, ou ena laparol. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker, e bonzour tou koleg onorab isi dan Lasanble. Bon, swet enn bonzour spesial Minis ki avek nou pou swiv bann deba lor bidze. E mo remarke nou ena de viziter dan galeri, mo osi swet zot bonzour e bienveni dan Lasanble Nasional. Mr Speaker, avan mo koumans mo diskour, mo ti a kontan premierman remersie tou zabitan La Digue ki ti resevwar nou pandan sa wikenn e ki ti vinn partisip dan sa gran manifestasion, sa gran rally, pli gran rally ki'nn arive lor nou bann zil pandan sa wikenn, Mr Speaker. Mo krwar ki bann zabitan lor zil inn montre zot santiman e nou donn zot nou garanti ki koman en parti nou pou reste akote zot e kontign delivre pou zot dan lintere nou pei. Mr Speaker, ozordi bomatin mo koz lor lapar lamazorite Seselwa. Lamazorite Seselwa ki tre dezapwinte. Dezapwinte avek en prezidan e son gouvernman ki'nn fer krwar avek zot ki li, li zot pli bon dalon e li pou donn tou Seselwa enn meyer lavi. Dezapwinte ki'nn fer Seselwa krwar ki sa sanzman ki ti pe rode, sete pou tou dimoun vinn egal, eliminn labi, amenn plis transparans e promot demokrasi. Me malerezman, an 2023, li pa sa ki nou pe war. Seselwa inn perdi konfians. Okontrer, prezidan e bann sef dan gouvernman inn devlop enn larogans pouvwar kot zot pa oule okenn kritik. Tou sa ki zot fer e bien, mem bann ki ti asiz obor li kontinielman konplint ki zot nepli kapab koze. Promes sanzman, sakouy pie, met larzan dan pos Seselwa, i reste zis sa, en promes. Pou tou bann ki ti alor pe esper larzan dan zot pos, prezidan inn kareman avoy tou dimoun merd. Li ti pou rod pli bon middleman pou fer desann pri lavi. Inn gagn pli bon middleman. Selman zot inn met larzan dan pos so bann dalon. Dan plas fer desann pri lavi, sa bann middleman inn fer STC fer gro profi lor ledo malere e benefis inn al dan pos dalon prezidan limem. Se sa ki apel sanzman. Nou ti gagn dir pou ena diversifikasion ekonomik, lavani, kannel e nouvo SIB ti pou promot loportinite biznes pou Seselwa. Tousala inn vinn bann failure, bann promes ki pa'nn abouti dan nanye. Par kont, i ena kiksoz ki pe marse. Sa ki ti mal dan lepase, i oke pou fer ozordi. Nou pe viv dan en Sesel kot si par lepase ti enn problem ler bann prezidan ti travel, ozordi sa inn vinn enn norm e inn vinn enn pastan nasional pou prezidan. 31 travel dan 31 mwa. Ozordi, SNP LDS napa problem avek larzan Arab. Lontan, nou ti gagn dir gouvernman pe vann nou avek Arab. Ozordi, SNP LDS nepli ena problem dan fer dalon gagn kontra atraver State House. Lontan, nou ti gagn dir ki nepotizm pe ronz sa gouvernman. Nou pran lexanp bann drayver taxi ki bokou zot inn plizier lannen ede pou sem propagann pou sa parti ki o pouvwar, enn bon pe zot inn gagn kit ater. Biento, zot pou war konpagni taxi komanse dan sa pei. Se sa konsekans vot pou enn gouvernman liberal, se sa konsekans sanzman. Loportinite biznes, later e loan inn vinn fasil pou bann ki ena kontak. Bokou zot ki owner operator zot prop ti biznes pe rankontre plis difikilte pou zot agrandi akoz anba enn gouvernman liberal, se gro biznes ki konte. Pli pir ankor, gouvernman i de zour o landmen deside antre an konpetisyon avek sekter prive, zis pou donn zot bann dalon kontra. Enn gouvernman US an 2025 pou ranvers sa bann tandans. US i enn parti progresis. Nou krwar dan legalite loportinite, me par kont, Prezidan Ramkalawan limem inn dir nou ki pa nou tou ki egal dan nou pei. E ki apart lezot kiksoz, li so saler i devret vinn 230 000 roupi. Bann minis i devret gagn par lao 100 000 roupi. Zot a osi gagn gratite lafin lannen san ki zot, zot a fer enn appraisal. Par kont, 13enm mwa saler travayer i devret baze lor enn appraisal. Seselwa, mo dir zot la, ler pou donn ou ou ti larzan, sa gouvernman i rod tou leskiz. Ler pou pran tou sa ki pou li, napa problem. Sa kestion lekel ki appraise gratite lafin lannen Prezidan, sa nou pa kapav demande. Ozordi, resours Leta i gagn servi dan lafason ki Prezidan e lezot politisien i oule. Gaspiyaz e lextravagans inn vinn enn norm. Prezidan ki pou dir si ou devret gagn arete. Li ki pou dir si ou devret gagn deporte. Akoz la, i pa oule laverite sorti ankour. Li ki pou avoy 50 gard ek solda arme avek AK-47 pou vinn aret enn dirizan United Seychelles kot Maison du Peuple. Trenn sa boug ankour, zis pou anbaras li. Tousala nou konnen, se li Prezidan ki pe donn lord. So, Onorab, Onorab, mo pa dakor, mo pa dakor. I pa ti mo lintansion aret ou dan okenn fason, dan okenn fason. Me ou pe fer enn bann alegasion lor zofisie gouvernman, lor Prezidan, ki mo pa war ki zistifie. Sorry, mo pa kapav, nou pa kapav war ki Lasanble i kapav tenir bann alegasion ki pa zistifie. Silvouple, silvouple, anou gagn sa deba avek enn serten lord, adres bidze e evit bann alegasion. Eskiz mwa pou deranz ou, sertennman, eskiz mwa pou deranz ou, me selman, silvouple, gard lord Lasanble. Please. Onorab, please, kontigne. Mo kapav kontigne? Wi, me selman evit bann alegasion ki pa dan lord Lasanble. Si ou annan enn ka kont kondwit Prezidan oubien zofisie, ou kapav amenn enn mosion lor sa size parey Standing Order i dir. Mersi. Mersi, Mr Speaker. Realite, Mr Speaker, dan nou pei, mo koz koumsa, se akoz tou desizion se Prezidan limem ki alabaz ki gagn pran. Par exanp, anou admet, ler mo avoy enn minis isi pou reponn enn PNQ, lekel ki donn lord e apre konplent pou dir mwa mo negativ? Lekel ki dir sa minis pa reponn oubien ale e apre dir mwa mo negativ? I pa mwa ki'nn al dan rally politik Praslin ki'nn apel mo lekor Onorab PNQ. Se Prezidan Larepiblik limem. Se Prezidan Larepiblik limem ki mank respe pou so bann oponan politik. Si li pa kapav donn respe so bann oponan, akfer ki nou, nou pou donn li respe? Si li pa kapav fer sa ki devret fer, akfer ki nou, nou pou fer parey li? Mo mesaz pou Prezidan, Mr Speaker, e mo ti konnen ozordi sa pou arive kot mo pou gagn arete. Mo pa pou al dan labou parey ou. Mo ti kapav apel ou Prezidan Kanmaron, me mo pa pou fer li. Mr Speaker, ki nou konnen osi ki dan nouvel dan SBC fodre pas tou kwe program lot gouvernman an premie. Prezidan, parey mo'nn dir, li ena drwa maltret tou so kamarad, servi tou kalite non, e bann lenstans konstitisionel e legal, inkli oumem, Mr Speaker, ou pa fer nanye. Ou debout akote li dan rally ler li pe maltret mwa. Ou war sa i oke. Eski sa i konportman ki nou ekspekte ek bann leaders? Mr Speaker, ler pou atak US, zot tou zot pare. Me ler pou get zot gouvernman, zot al lor mute. Par exanp, nou'nn ekrir Komisyon Eleksion lor size ki LDS inn kas en lalwa. Enn espes kouk kasiet inn gagn zwe avek kan Komisyon limem inn resevwar sa let ki nou'nn avoy kot li. E la mo le inform Komisyon Eleksion ki mo pe osi ekrir Komisyoner Lapolis e mo pe osi ekrir Prokirer Zeneral pou komans en lanket dan sa zafer. Tousala i ava montre enn fwa si sa komisyon i endepandan parey zot dir, oubien i pe travay dan lentere lademokrasi, oubien sa komisyon i anba kontrol Prezidan Larepiblik. Mr Speaker, rezon mo'nn komans mo diskour koumsa, se akoz nou le kontrol laliberte lexpresion dan sa pei ozordi. Dan lepase, sa Prezidan ti dir sa ki i anvi, kan i anvi e ki mannyer i anvi. Ki mannyer ozordi alors ki nou, nou pa kapav koze ler inn ariv ler pou nou koze? Nou bezin respe li. Nou bezin regard li Msye Prezidan. Me li pa respe personn li. Serten aktivis LDS, li mem ena plis pouvwar ki travayer servis piblik. En DA kapav gagn transfer, gagn met deor si zot konplent. Nou'nn vwar let pe sirkile lor bann rezo sosyal. Mr Speaker, tro boukou public servant pe gagn akize par linkonpetans bann minis. Tro souvan linkonpetans sa bann minis pe gagn plase lor sa bann travayer e delivery pe gagn afekte akoz se bann minis zot mem ki pa pe kapav travay alaoter lexizans fonksion ki zot inn gagne. Se sa problem ki nou ena ozordi e se sa dezapwintman. Sa linkonpetans i fer ki gouvernman i kontinielman sanz so bann desizion. I amenn boukou linsertitid. Lanvironnman biznes i favoriz bann gro linvestiser e sirtou bann ki etranze e zot, zot pas atraver State House. Apre tou, ler ou war nimero 1 e nimero 2, la mo pa pe fer alegasion, ler ou war nimero 1 e nimero 2 pe explik en proze prive lor televizion nasional, ou kapav konpran ki pe pase. E la, ziska ozordi, Minister Finans pa kapav donn nou okenn dokiman kler lor ki mannyer bann peyman pou sa proze semen West Coast pe gagn fer. Mr Speaker, mo pe exprim lakoler ki lamazorite Seselwa i ena. Nou pe viv dan en Sesel kot gouvernman pe sey manipil realite. En zour nou gagn dir lekonomi pe fer sitan bien, me en lot zour gouvernman i ale pran en Treasury bond lavaler 75 milyon roupi. Larzan ki ti dan fon COVID inn gagn depanse, me selman nou pa war bann dokiman kler ki montre latransparans dan lafason ki sa bann larzan inn gagn depanse. La, nou le dir klerman ki sa 101 milyon roupi ki sipoze pou sa larzan semen West Coast, i ena loder koripsion ladan. Zis parey pou Travizory, tou sa ki sa minister i touse, i ena loder koripsion. Sa gouvernman inn vinn exakteman sa ki ti kritike dan lepase, en gouvernman koronpi. E la mo bann frer ek ser, rapel bien, ler US ti vot kont sanzman dan lalwa deklar assets pou bann politisyen, li LDS ti siporte. Zot inn fer li posib pou kasiet zot bien lor zot fam e zot piti. Me par kont, ou ki pe rod welfare, zot kapav fouy dan tou sa ki ou ena avan ou gagn mem enn ti mwinza. Se sa realite sanzman. Seselwa alor, Mr Speaker, i ena tou rezon dezapwinte avek sa bidze ki Minis Hassan inn prezante avek nou. Minis Hassan pa alaoter sa lexpektasion ki sa pep ti ena dan sa prezantasion bidze. Li pa alaoter lexizans ki sa Lasanble i demande anver linformasion ki devret pe donn nou an sa ki konsern prezantasion sa bidze. Sa ki nou'nn tande, se vreman en gouvernman dezespere, en gouvernman fatige. Mr Speaker, mo salie bann vre ero sa pei. Se sa, se mo bann frer e ser Seselwa ki pe travay dir pou kontribie pou fer avanse nou pei. E mo ti ava swete ki minis ti ava fer parey, dan plas vinn felisit son lekor ek son gouvernman. Larealite, Mr Speaker, se ki nou en pep ki fantastik e nou viv dan en pei ki beni. Me malerezman, nou ena en move gouvernman. Dan plas ankouraz sa pep e inspir zot, Minis Finans i vinn tap lame lor lestoma e koz lor sa ki sa gouvernman inn fer. Wi, sa bann teknisien i travay e toultan nou konnen zot inn travay. Me zot sa bann nouvo sef, zot osi zot devret travay. Zot osi zot devret aret donn lord. E zot osi zot devret aret taye ler inn ariv ler pou reponn kestion dan Lasanble Nasional. Mr Speaker, dapre minis, zot inn evit en katastrof. Fot espere la ou pa pran lakoler avek mwa ler mo dir ki Seselwa dan son gran mazorite pe dir ki lesel katastrof se sa Prezidan ki ozordi State House. Minis, ki mannyer ou kapav koz lor zot gouvernman? Onorab, monn deza donn ou en warning. Mo pe dir ou, ou bizin ena inpe respe. E respe i inkli pou sa minis ki la. Silvouple, ena inpe kourtwazi. Mo pa krwar i bien pou fer bann alegasion kont minis oubien kont Prezidan. Se sa ki monn dir. Mersi. Eski Prezidan ti pe donn respe Onorab Loze ler ti apel li Onorab Kakayanyan lor stage? Dan ou prezans. Onorab, en lot kiksoz mo dir ou, mo pa interese avek bann kiksoz ki'nn pase andeor sa Lasanble. Ah, ok, i bien. Nou kontan tande. Mr Speaker, nou demande ki mannyer minis i kapav koz lor leve debrouye kan gouvernman inn sistematikman detri leve debrouye dan sa pei. Kekfwa minis pe konfiz leve debrouye avek gro biznes. Annou al la deor e demann bann ti biznesmenn ki ti reelman pe fer leve debrouye ki zot panse lor sa gouvernman, e mo asir ou, Mr Speaker, larepons ki nou pou gagne pa pou en bon larepons ki gouvernman pou kontan. Mr Speaker, nou lindistri touris i dan mal. Lakantite cancellation ki bann lotel pe gagne i kontinielman ogmante. Lindistri lapes i ankor kot i ete. Alors, oli sa lekonomi ki minis pe dir nou swadizan pe fer sitan bien? Si mezir lefikasite sa gouvernman e sa bidze ki sa minis pou Finans inn prezant devan nou Lasanble, pep Seselwa, nou dan en gran problem. Ou gagn en minis ki pankor ni mem delivre lor so bann promes 2023, li retourne an 2024, repromet ankor mem zafer e azout ankor lor la. Bidze 2023 ti sipoze en bidze ki bien begne, bien pize. Ti sipoze pli bon bidze. Kestion, akoz sa pli bon bidze pa'nn fouti akonpli preski tou kiksoz ki ti met ladan? Mr Speaker, United Seychelles i vreman dezapwinte avek sa kalite move planifikasion e nou tre konserne ki sa gouvernman LDS, si i kontign lor sa traze ki inn pran, li pou fer domaz ireparab dan nou pei. Gouvernman, Mr Speaker, gouvernman ti'n devret sezi loportinite ki sa enn bidze i reprezante pou adres bann inegalite e defayans ki nou pei e nou pep pe fer fas avek. Plito ki nou'nn war, se en lot bidze ranpli ek bann gro sif ki nou pa krwar parey lannen pase dan en fason reel pou adres problem ki nou pep pe fer fas avek. Mr Speaker, tro boukou larzan dan konstri isi, konstri laba, kan lamazorite sa ki nou ti pou konstri lannen pase, nou pankor kapav fer. Proze 2023, enn bann aprezan ki pe al lor tender. Enn bann i ankor lor tender. Larzan pe gagn mete dan suspense account. Mr Speaker, sa i inakseptab. Nou'nn gagn en diskour bidze ki pa'nn fer okenn lanaliz lor sa bann promes ki minis ti fer. Okontrer, nou'nn gagn en bidze 2024 baze lor mansonz. Par exanp, konbien lakaz gouvernman LDS inn reelman fer si nou pa kont bann proze 24/24 ki ti komanse par gouvernman US? I paret tou sa bann proze i lor zis computer Minis Rangasamy. Problem avek sa gouvernman se ki zot pa respe sa Lasanble e zot pa respe pep Seselwa. E as long ki pa respe pep Seselwa, mo pou remind li dan sa Lasanble. An 2023, gouvernman ti demann Lasanble pou aprouv en bidze pres 10.5 bilyon roupi. Bidze i gagn finanse par reveni ki nou anmase. Sa letan nou ti sipoze anmas 10.6 bilyon. Ladan, 9.2 bilyon dan tax. Se sa larzan ki gouvernman i bizin servi pou finans bidze. Ki nou'nn war? Bidze, minis pa pe dir nou, eski inn fini an defisit? Nou pa'nn anmase 10.6 bilyon. E minis pa'nn dir nou lor sa 9.9 bilyon, nou'nn kapav anmas zis 8.4 bilyon roupi. Savedir pres 800 milyon roupi lannen pase nou pa'nn anmase. Alors, ki mannyer alors ki Bidze 2023 i vinn en sikse? Anplis ki sa, nou'nn vwar atraver Bidze Siplemanter, plizier donasion pa ti materyalize. Klinik Anse Royale, klinik Baie Lazare pa ti gagn fer. Proze Mamel pa ti pe gagn fer. E tou le lannen nou fer bann book entry, nou met dan Bidze. Kestion, Mr Speaker, kestion fondamantal, se konbien larzan ki'nn reelman gagn depanse dan ledikasion, dan lasante, dan welfare, dan sa bann proze, tousala zanme nou pou konnen. Pou le senp rezon ki gouvernman LDS pa pou zanme dir nou laverite. Aprezan, Mr Speaker, an 2024, gouvernman vinn rod 10.64 bilyon. Sa fwa si, li dir nou pou anmas 9.1 bilyon dan tax. Ok, bien. Selman, li dir nou sitiasion dan lemonn pa tro, tro bon. Lager dan Mwayen Oriyan pou afekte tourizm, Izrael e Lerop osi, nou marse prinsipal pou gagn afekte. Me ki mannyer ou kapav anmas tou sa reveni si ou pe prozekte en ralanti dan lekonomi? An 2023, ti napa lager, ou pa'nn kapav anmas 9.2 bilyon. Be an 2024, avek lager, avek linsertitid, avek problem e lekonomi lemonn ki pe ralanti, ou pou al anmas 9.1 bilyon? Mr Speaker, kestion se kote ou pou al tir sa bann larzan ki ou pe dir nou? Tro boukou kiksoz pa pe aziste. Alors, ler minis i dir nou ki se gouvernman LDS ki'nn tir nou dan katastrof, pep Seselwa, mo dakor avek zot. Sel katastrof, se sa ki nou annan State House. Mersi. Kestion ankor pou gouvernman, se ki mannyer ou pou anmas plis tax ler ou ankouraz bann zwe dalon e donn kontra sa ki ou bien avek? Dan plas kre plis biznes, ou pe donn serten dimoun tou loportinite pou benefisie. Pey mwins tax, larestan ou takse zot san pitie. I malere, mo bann frer ek ser ki dan sekter prive. Me sa gouvernman napa enn sou plan pou met divan anba zot lezel. Nou dan enn sitiasion tre enkietan. Personn pa kapav dir nou vreman ki mannyer lekonomi pe performe. Si nou napa problem, akoz nou bizin al rod prete 75 bilyon roupi Treasury Bond? Selman nou sipoze fer sirplis. United Seychelles pa kapav aksepte sa bann baz polisi ki gouvernman pe prezant Bidze lor la. I annan linformasion ki gouvernman pa oule donn nou. I annan kiksoz ki pe gagn kasiet. Sa kalite lapros i tre iresponsab e US i kondann sa kalite zwe sal pou kasiet linformasion lor nou lekonomi. Ozordi, LDS inn finalman admet ki nou ena enn kriz sosial. Nou vwar sa alor inn amenn logmantasion dan bidze e benefis e welfare. Me ki LDS ti dir nou an 2020, an 2021, an 2022, an 2023? Pa zot ti dir nou ki US ti ogmant bidze welfare sak fwa eleksion e fer pei fayit? Be nou ena eleksion 2025. Zot LDS la, zot pa pe ogmant welfare pou fer pei pa fayit? Zot pa pe ogmant welfare pou donn met dan eleksion? Mr Speaker, ou war, mo bann frer ek ser, sa gouvernman i zis rabase. Apre ki inn denigre ou ki ti vinn rod lasistans lannen pase e dekrir ou kouma enn parazit, ozordi vire dir nou ena enn kriz nasional. Ler mo ekout minis koz lor sa ki pli vilnerab e bizin led, mo bizin riye, Mr Speaker. Eski ou kone ki enn dimoun ki pe rod led i pas ladan si i pa al war politisyen? Lekel ki pe servi welfare pou kontrol dimoun ozordi? Se gouvernman LDS limem. Enn gouvernman intellectually spent. Enn gouvernman fatige. E tou sa ki zot ti akiz zot kamarad pou fer ozordi, se zot ki pe fer. E sa i soulev enn lot kontradiksion, Mr Speaker. Zot minis lanplwa ki nou'nn donn li 90 milyon roupi lannen prosenn, dapre li, lakantite dimoun ki pa dan lanplwa Sesel inn desann. "Unemployment has gone down," minis ti dir nou. Me si unemployment has gone down, akfer nou bizin plis welfare? Mo ti ava ekspekte ki avek 90 milyon roupi, nou ti ava kapav gagn enn pli bon lanaliz ki nou ti a kapav konpran. Me tousala se bann bat latet e Seselwa la deor i fristre avek enn gouvernman ki pa kone kote i pe ale. Mo osi swete pou sa minis lanplwa ki avek sa bidze ki nou pe donn li, li a fer plis zefor pou get dan welfare travayer e aret les li gagn kontrole par lezot departman. Mo fer pledwari ki sa logmantasion ki zot dir zot pou donnen, sa i al pou sa bann ki vilnerab. Fer sir ki sa semi-orphan i gagne. Sa madanm Digwa, mo pou koz lor la enn ti moman, ki pou vinn gagn baba Mahe, foster care, fer sir ki sa bann dimoun i gagn sa larzan. Pa al met enn bann birokrasi ki fer sa bann dimoun fristre ler zot vinn rod lasistans. Me selman, Mr Speaker, la mo war enn kiksoz drol konsernan sa zafer bann madam Digwa. Mo ena la enn press release, State House, ki pe felisit enn madam Digwa ki'nn gagn son baba dan lopital St Mary's La Digue. Me i interesan, Mr Speaker. Minis i vinn met 5000 roupi dan bidze pou bann mama Digwa ki vinn gagn baba La Digue. Prezidan i dir bann mama Digwa i kapav gagn baba La Digue. I felisit zot. Koumsi mo ti a kontan gagn konpran, Mr Speaker. Mo ti a kontan gagn konpran exakteman ki plan gouvernman an relasion avek sa bann larzan ki zot pe met dan bidze. Mr Speaker, Prezidan ti fek dir nou ki nou ena enn state of the art maternity La Digue. Anefe, nou ena enn press release kot i pe felisit sa mama. Me si ou ti krwar nou ena enn state of the art facility, pou ki rezon ki ou pe met bann larzan dan bidze, sinon pou pa fer bann book entry, sinon pa pou inflate bidze, ou sinon pou bann lezot purpose ki zis ou ki kone? Me mwa, mo war sa ki pli trakasan. Minis pa'nn mansionn ditou enn kous dimoun ki tre inportan e tre vilnerab ozordi. E sa, se bann dimoun aze. Mo ti ava ekspekte ki zot ti ava propoz enn logmantasion dan sekirite sosial, prenan kont ki gouvernman inn donn sa logmantasion 10%. Pourtan, an 2020, e la mo kone zot pou fer problem ek mwa ankor, ler Prezidan Ramkalawan ti pe rod vot avek nou bann vieyar, li ti promet zot enn logmantasion ziska 10 000 roupi. Ozordi, LDS pa oule nou koz lor la. Avek sa pti sekirite sosial ki nou bann vieyar nepli kapav viv an dignite, eski nou pa krwar inn ler pou donn zot enn logmantasion? Si reelman gouvernman ti'nn ekout dimoun dan bann distrik parey minis inn dir, ti ava realize ki plizier dimoun aze i depans plis ki 2000 roupi lor transpor ek latizann toulemwa. An 2025, enn gouvernman US pou ogmante sa sekirite sosial e nou pou permet bann dimoun aze viv an dignite. Mr Speaker, ler ou tande ki STC inn fer gro profi e ler Seselwa pe pran pri lavi, Prezidan ek so bann dalon kot STC pe selebre profi, Mr Speaker, nou ena enn problem. Wi, ena nouvo middleman. Me eski sa middleman pa ti sipoze ede fer desann pri kot STC? E kestion ki Seselwa i devret pe demande, se eski sa ki zot inn war? Tousala i demontre dekoneksion ki sa gouvernman i ena avek sa ki pe pase. Ler nou explore lezot eleman sa bidze, nou war kot gouvernman pa pe ekout Seselwa oubien dir nou laverite. Dapre minis, sekter lasante, sekter ledikasion i sa de pli gro sonm dan bidze. Enn total 1.41 bilyon pou lasante e 1.40 bilyon pou ledikasion. E bien, sa i reprezant 13.3% e 13.1% respektivman bidze, sa osi bien. E pran par exanp Minister Lasante. Public Health Authority, Healthcare Agency ki pe gagn bidze ansam an konbinezon apepre 1.3 bilyon. Mo ti ava swete ki sa i ede adres scheme of service bann saniter, travayer laboratwar, dental assistant, healthcare assistant e lezot. Me kontrerman avek sa ki Minis Lasante inn dir dan Lasanble, Minis pou Finans pa'nn anons okenn sanzman pou bann schemes of service dan Minister Lasante. Ki nivo planifikasion gouvernman i ena, mo pa gagn konpran. Eski Minis Lasante inn ankor enn fwa mislead sa Lasanble? Minis ti dir nou ki an 2024, zot pou adres bann defayans dan sa bann scheme. Minis, nou pou hold ou accountable pou sa statement ki ou ti fer. Antretan, bann dokter ki sipoze gagn zot let pou zot logmantasion, pa ankor gagn zot let e zot ankor pe espere. Nou swete ki ler nou kestionn Minis pou Lasante, Msye Speaker, ou pa ava rod fason pou anpes nou fer nou travay. Nou pou osi esper sa nouvo MRI ki sipoze gagn met an plas e nou swete war rekritman bann spesialis. Tro boukou dimoun pe esper apwentman pou tro boukou letan. Partou kot ou gete sa bidze, ou war inefikasite, enn lafatig sa gouvernman. Ledikasion gagn enn bidze 1.4 bilyon, enn ta larzan dan infrastriktir, me oli larzan dan so resours imin? Konbien larzan pe gagn mete pou enn nouvo scheme of service pou bann teachers? Sa ki nou'nn tande reprezant enn dezapwentman. Minister Ledikasion i fer fas avek tro boukou linterferans politik konstaman. Minis ti promet pou donn Lasanble linformasion lor sant vokasionel Perseverance, Mr Speaker. Oli linformasion? Ziska ozordi, nou pa kone ki pe pase. Minis pou Ledikasion ti fer enn commitment ek sa Lasanble ki rezilta pou bizin ameliore. Nou koman Lasanble Nasional, nou bizin hold li accountable. Rezilta e labaz pou evalie performans sa minister vizavi bidze ki nou pe donn li. Par kont, en lot minister ki li pa mars lor rezilta, se Minister Spor. Apre fiasko larzan meday e larzan childminding, Minis Spor inn vinn ek so nouvo plan e pe al aranz tou linfrastriktir pou CJSOI. Mo ti krwar inn fini aranze akoz sak fwa li vinn Lasanble, li dir nou li pe travay, li pe aranz sa bann linfrastriktir. Oubien ti ankor pe fer plan. Ou ti ena rezon dir ki nou per. Wi, nou per ki ou pou sistematikman detri spor dan nou pei. Dan plas met plis linvestisman dan ou dimoun, ou met plis linvestisman dan linfrastriktir, avek bi ki ou pou fer pli bien. Mo swete ki sa plis ki 48 milyon roupi amenn meyer rezilta. Me sa meyer rezilta ki sa ki nou'nn war dan Zwe de Zil. Me problem, Mr Speaker, se ki management sa minister pa alaoter. Sa portfolio antie pa pe marse. Nou ti vwar minis zistifie bann lannen pase pran 1000 roupi lor larzan bann dimoun ki dan home pou fer reparasion lor bann home. Ozordi Minis pou Finans i konfirme ki li pe donn larzan pou fer reparasion lor bann home. Ki pou arive ek larzan pou sa bann vieyar ki zot ti pe pran? Problem avek gouvernman se ki pa oule aksepte ki lepep i devret kestionn li lor so bann desizion. I bien bidze lapolis, bidze prizon i ankor gagn prominans. Me ki nou war ankor enn fwa, lanfaz i lor linfrastriktir e non pa resours imin. Pran prizon. Tre bien nou met larzan pou fer remand centre, amelior fasilite prizon. Me scheme of service bann gard prizonnie, nou pa gete? Aprezan, akoz zot pa ti vinn dir nou ki avan Linion Eropeen i donn so prizonnie lor Marie-Louise, eski nou pou anvoy bann travayer Seselwa, bann travayer prizon Seselwa travay laba, lor sa bann mem kondision ki zot lor la ozordi? Bidze prizon anba gouvernman LDS inn ariv 107.3 milyon an 2024. Konpare avek 2019 anba gouvernman US, bidze prizon ti 93.7 milyon. En logmantasion 13.6 milyon. En letan, ler Les Seychellois ti ankor ekrir an tamil e LDS ti pe rod vot, zot ti dir ki sa i kout pei 244 mil roupi par prizonnie par lannen. E zot pou fer desann. Mansonz, mansonz, ankor mansonz. Sa ki nou'nn war se ki anba zot watch, anefe, kriminalite dan sa pei inn vinn insiportab. Antretan, nou pe esper Prezidan, Mr Speaker, e ankor enn fwa mo swete ou pa ava pran lakoler avek mwa, ki ler mo demann li oli sa lalis bann dimoun ki dan trafik drog. Zis parey sa lalis TRNUC, sa osi zanme nou pou war. Mo pran loportinite, Mr Speaker, pou kosionn gouvernman Sesel lor sa demars avek Linion Eropeen pou servi zil Marie-Louise pou met bann prizonnie high risk. Si a okenn moman i ariv en latak lor nou teritwar, sa i kapav ena enn linpak ireparab lor nou lindistri touris. Fodre nou regard bien sa bann desizion ki nou pe pran e fodre nou fer sir nou kalkil bien sa bann desizion. La, mo oule met lor rikord, Mr Speaker, ki sa kriz nasional ki Minis pou Finans inn koz lor la, kot gouvernman i dir pe al met 14.5 milyon roupi dan en sant reabilitasion e 61.8 dan bidze zis pou donn welfare, se LDS ki'nn kree. Si LDS, atraver so bann aksion, pa ti sistematikman demantibil tou lezefor par gouvernman US pou fer sant reabilitasion, ozordi, Mr Speaker, nou pa ti pou dan sa problem ki nou ladan ozordi. Sa bidze, i ena enpe de tou, Mr Speaker. I mem ena sa ki ou apel bann mister. Akoz, par exanp, i ena enn departman ki li son bidze, ou pa vreman konnen konbien i ena ki pe gagn depanse anba la. Lazans Infrastriktir sipoze gagn 151 milyon roupi. Me selman, i detanter tou lezot bidze ki gagn trouve dan bann suspense accounts. Personn pa odit sa bann suspense account apart ki Minis Finans. Personn pa konnen ki pase dan sa bann suspense accounts apart ki Minis Finans. Avek bann threshold pou procurement ki'nn sanze, mo pa konnen si faver pe gagn fer oubien faver pe gagn donnen pou dalon gagn plizier proze. En lot kestion ki sa i souleve, se ki sa gran lanfaz ki pe gagn mete lor bann proze kapital, i riske amenn enn logmantasion dan pri pou materyo konstriksion. Plis demann pou fer monte pri materyo konstriksion. Son rezilta, kou konstriksion pou osi monte. Pou ou sa Seselwa ki pe ekout mwa ozordi bomatin, regard bien lekel bann konpagnin ki pou gagn plis benefis. 2025, Mr Speaker, enn gouvernman US pou fer sir ki nou regard ladan e nou investigate tou sa bann kiksoz. Mr Speaker, LDS ti oule depans plis ki 1.4 bilyon roupi anba Bidze Kapital an 2024. Selman an 2023, li pa'nn kapav fini depans sa plis ki 1.2 bilyon nou ti donn li. Lefe ki nou pe angaz nou pou al depans sa kantite larzan, i montre ou ki degre dezespere sa gouvernman inn vini pou prouv ek pep Seselwa ki inn akonpli serten kiksoz. Sa depans dan Bidze Kapital ti pou kapav gagn pli bien redistribye. Par exanp, si nou redwir sa bann gran depans e nou koup lekstravagans, nou pou gagn ase larzan pou revwar laz sekirite sosyal. I ena serten size ki nou pa'nn tann koz lor la ditou sa lannen. Nou pa'nn tann nanye lor koripsion e sa bann etranze ki nou pe lwe bann gro gro lakaz pou zot Eden Island. La gouvernman pe propoz enn bidze 75 milyon roupi pou Komisyon Antikoripsion. Anefe, diskour minis pa mansionn enn fwa sa mo koripsion. Sa ki nou konnen ozordi, koripsion pe ronz nou gouvernman. Pandan sa dernie de trwa lannen, nou'nn donn boukou larzan sa komisyon. Lekel ki nou pe lwe sa bann lakaz avek? Konbien larzan nou pe donn sa bann etranze? E ki rezilta ki nou pe gagne? Eski nou pe vote ki sa ta milyon i al dan pos serten individi? Nou ti a kontan konnen. Mr Speaker, si nou pou kestionn 2000 roupi part rental, nou devret kapav osi kestionn 50 000 roupi ki nou pe peye pou lwe lakaz pou enn etranze sorti deor. Pa bliye, e sa i lor rikord Lasanble, LDS ti demann Air Seychelles pou aret lwe lakaz Eden Island. Me ozordi, parey labitid, sa inn vinn oke. Tou sa ki pa ti bon dan lepase, inn bon pou zot ozordi. Enkrwayab. Mr Speaker, mo pa krwar ki sa ki Minis Hassan inn dir serye ler i koz poursantaz bidze ki pe al ver saler pou bann travayer gouvernman. Rezon pou sa, se akoz i ena enn dekoneksion ant sa ki minis pe dir e larealite. Lannen pase, gouvernman pa ti'n fini fer recruitment e ti fer saving dan 13yenm mwa. Sa i reprezant enn kontradiksion avek sa ki minis pe dir nou. Parmi bann minister ki ti fail pou recruit, ekout bien Mr Speaker, parmi bann minister ki ti fail pou recruit, ti inkli Minister Ledikasion, ki vire e dir nou i ena enn mankman teachers. Eski sa i apel lefikasite? Pou mwa, sa pa fer sans. Nou mank teachers, me selman nou fail pou recruit. Aksion gouvernman pa demontre sa linportans ki Minis Hassan i oule mete oubien le fer nou krwar gouvernman pe mete lor saler e kondision travay pou bann travayer dan servis piblik. Mr Speaker, pli boner mo ti dir ki gouvernman ti'n devret sezi loportinite pou servi sa bidze pou adres serten defayans. Mo ti'n ava ekspekte ki minis ti ava servi sa lespas fiskal, dan plas al angaz li dan enn bidze kapital sitan anbisie, li ti ava adres long service allowance bann dimoun ki ti pou due sa lannen. Me parey labitid, sa gouvernman ena diferan priyorite. Enn lot kiksoz ki pa'nn priyorite pou minis, se ki pou arive avek bann travayer parastatal lor sa size 10% logmantasion. Eski tou dimoun pou gagne oubien pa pou gagne? Gouvernman i paret pa enterese avek sor sa group travayer. Shame, Mr Speaker. Me US li pou debout akote nou bann frer ek ser dan PUC, dan Air Seychelles e lezot parastatal. Nou pou asire ki zot osi zot benefisie avek sa ki gouvernman pe propoze. E la, mo osi swete ki an sa ki konsern IOT, enn fwa pou tou nou adres sa size 13yenm mwa bann travayer Seselwa ki travay laba. Lefe ki ankor enn fwa Minis Hassan pa'nn koz lor la, se akoz sa pa vreman enn priyorite son gouvernman. E sak fwa sa size i monte, la ki nou taye pou nou al adres li. Mr Speaker, mo napa dout ki ena bann dalon e zanmi bann dalon ki pe benefisie avek lafason ki gouvernman pe depans larzan ozordi. Lamazorite Seselwa inn realize ki sel opsion pou Sesel, se enn gouvernman United Seychelles ki ava reprezant vre laspirasion pou nou pep la deor. Enn gouvernman ki ava konekte ek son pep. Me malerezman, sa gouvernman LDS ki la o pouvwar, inn bliye ki savedir konekte ek son pep. Nou pe ankor pe gagn bann bidze baze lor bann baz ekonomik ki pa fonde, avek lekspektasion ki nou pa pou kapav zwenn. Sa pou amenn soufrans pou bann ki pli bizin led ozordi. Sa lefikasite dan servis piblik ki minis inn koz lor la pa pou zame arive, as long ki mem Prezidan i micromanage tou kiksoz. Limem inn admet li al kot MLUH e donn lord. lor ki desizion pou pran lor file dimoun. Limem ki fer desizion pou met dimoun deor. I pa akseptab, Mr Speaker, pou Prezidan tret enn travayer servis piblik dan son rally politik. E la mo dir i pa akseptab. Mem si ou'n dir nou ki sa ki pas andeor, se nou Lasanble ki bezwen hold li accountable pou sa ki i dir. E mwa, mo pa per e mo pou fer li. Anefe, Prezidan inn vinn sef Legzekitif e melanz politik partou dan son travay. E inakseptab koman sef servis piblik. Gouvernman LDS i bezwen pran responsabilite pou son aksion. Son aksion lepase ki'n amenn sa move fonksionnman dan gouvernman. Se li ki'n ankouraz travayer pou pa efikas. Se li ki'n ankouraz travayer pou kasiet file, pou fer fristre dimoun. Ozordi, akoz i blame ler zot fer exakteman sa ki inn montre zot fer? Mo le note, Mr Speaker, ki ler minis i vinn felisit IECD, i bien. E nou, nou kontan US, akoz nou'nn toultan krwar dan IECD. Me sa ki i devret realize, se ki si pa ti nou, son prezidan 2018 e 2019 ti threaten pou pa vote lor enn bidze IECD. Mem zafer pou Departman Lekonomi Ble. Ozordi, Minis Ferrari, nou war litilite sa departman. Me an 2018, i ti pe demande akfer ena enn Departman Lekonomi Ble. Larealite, mo bann frer ek ser, tou bann aksion a sa prezidan ek so parti, sete pou fer malis oubien detrir bann individi ki zot pa kontan. Mo bann frer ek ser Seselwa, LDS napa enn plan pou Sesel e li napa enn plan pou ou. Sa parti konsider son lekor par lao tou dimoun, sertin group dan nou sosiete. Larogans pouvwar dan tou son splander. Carers, cleaners, i gagn maltrete ziska par prezidan resaman. Dan plas remersie sa group dimoun ki malgre zot sirkonstans, zot inn travay tre dir pou amelior kondision lavi zot fami. Ler ou ti pe burn the midnight oil, ti ena dimoun ki pe netwaye pou fer sir sa biro kot ou pe al travay prop aswar. I vre sa ki sanson i dir, dibien inn mor e inn antere. Sa bidze ki minis inn prezante, i enn ki pou diviz nou pep plis ankor lor enn baz sosyal. Dan plas sey bridge the gap, gouvernman pou fer sa gap elarzi plis ankor. E ler so bann prozeksion reveni pou tom dan delo, li pou rod enn lot leskiz pou blam tou dimoun apart ki son lekor pou son linefikasite. Mr Speaker, sa letan kot zis zot ti balans ninport kwa avek Seselwa e ekspekte ki Seselwa i aksepte, inn fini. Dimoun inn vwar bien kler. Mo oule avoy enn mesaz pou gouvernman e Prezidan Larepiblik. Sesel pe bite moralman e sa an gran parti akoz ou gouvernman inefikas. Kriminalite, labi sibstans inn debord border. E dan plas vinn dir ek nou ou ena plis, ou ena lalis bann droger, aret koze e al adres sa bann problem. Ou koz tro boukou, Msye Prezidan. Tou sa ki US ti predir pou arive, inn arive. Me lefe ki ou ek ou gouvernman pa'nn oule ekoute, ou'nn met sa pei enn kantite retar. United Seychelles pou reste fearless in dignity akote pep Seselwa. Nou pou kontign lite ki sak Seselwa, pe inport ou laz, ou sitiasion ekonomik, ou lapartenans politik, ou kapav viv dan dignite. A sa pwin, Mr Speaker, nou demande e nou exize ki dan sa Lasanble Nasyonal, nou gagn sans zwe nou rol koman manm sa linstitision e keep this government accountable. Nou devret kapav fer sa bann minis dan gouvernman accountable pou zot bann desizion e fer zot et alaoter sa konfians ki pep Seselwa inn met dan zot. San ki nou bezin proteste, san ki nou bezin fer walkout. Pou zot, mo bann frer ek ser, dan lavi, personn pa pou desid ou destin apar ou prop lekor. Mazine ki tou eleksion i ena so konsekans. Mo konvinki ki 2025, zot pou fer enn meyer swa. E sa, se pou tir sa gouvernman LDS o pouvwar. Mr Speaker, mo pa kone si mo klervwayan ler mo ti pe ekrir sa ki mo pe ekrir, me mo'nn dir li dan sa fason. Mo tann sertin zot pe riye dan sa Lasanble, i bien alor. Si zot anvi enn eleksion, akoz zot pa sey nou enn kou? E si zot krwar nou sitan fay, si zot krwar nou sitan fay, call enn eleksion lannen prosenn, nou a konn nou grander nou tou. Mersi, Mr Speaker. Bon, mo aprezan donn laparol Leader Biznes Gouvernman dan Lasanble, Onorab Bernard Georges. Laparol. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Bonzour, Minis. Bonzour tou bann koleg onorab dan Lasanble, tou dimoun ki pe swiv nou dan lakour e nou bann viziter dan galeri. Mr Speaker, mo full dakor avek dernyen parol Lonorab Leader Lopozision bomatin. An 2025, nou pou fer enn meyer swa, wi. Sa fwa si, nou pou pran tou le 26 distrik. Akoz si sa se enn repons bidze ki nou fek tande bomatin, i kler ki zot, zot pa pou war State House ankor zame dan zot lavi. Mr Speaker, anmezir ki mo ti pe ekrir repons diskour Minis Finans lor Bidze 2024 vandredi pase, mo ti mazinn enn zistwar ki mo'nn deza dir dan sa Lasanble, kot mo ti war dan enn dokimanter lor Prezidan Obama. So bann speech writer ti pe koz antre zot, zot ti pe diskit enn speech ki zot ti pe ekrir pou Prezidan Obama, e apre enn serten letan, enn zot inn leve e avek enn serten fristrasion, inn demann so bann koleg, ki mannyer ou kapav ekrir enn speech pou enn zom ki ekrir pli bon speech ki sa enn ki ou pe sey ekrir pou li? Dan sa repons, mo'nn annan mem santiman. Mo'nn deza dekrir Minis Hassan kouma enn blessing ki Sesel inn gagne. Enn dimoun ki politikman i sorti from nowhere pou pran sarz lekonomi nou pei dan sa ki limem li inn dekrir dan so diskour kouma moman pli difisil ki Sesel inn zame fer fas avek. I pa pou fer okenn sans bomatin pou mwa zis repet sa ki minis inn deza dir nou, akoz mo pa pou kapav fer sa pli bien ki li inn fer. Mo pou plito konsantre lor met sa bidze dan kontex lakonplisman ladministrasion Ramkalawan pandan sa trwa dernyen lannen e regarde kote sa ki nou'nn akonpli pou amenn nou dan sa peryod ki reste avan prosin eleksion. Se sa lanaliz, mo krwar, ki pou met kler devan Seselwa akoz ki nou tou nou'nn fer enn bon desizion le 24 Oktob 2020 e akoz sa pou gagn repete an 2025 ankor. E ozordi, mo anvi koumans lor enn not pozitiv. Mo anvi koumans kot minis inn termine Vandredi. E sa se par remersie minis ek so tim zenn profesionel dan Minister Finans pou zot travay ek zot devouman, pou zot langazman avek priyorite pei e agenda sa ladministrasion, pou zot lesey pou satisfer tou kous nou popilasion, pou zot rezilians dan bann moman difisil, pou zot kapasite pou fer de bout zwenn, pou zot determinasion pou manevre dan enn sitiasion difisil zeopolitikman, pou zot lapresiasion ki enn bidze se pa enn lexersis teorik, me enn kot sak desizion ki zot pran, i pou afekte enn dimoun, pou zot kapasite pou kit tou sa boul dan lezer alafwa, pou bann long zour e kourt lannwit kot zot inn travay lor sa bidze, pou zot travay pou fer antre tou pti sou dan kof gouvernman e fer sir ki sak sou i gagn depanse kot i fodre, pou zot kapasite pou fer tousala san regard zot politik ouswa zot prop benefis, me pou rod byennet Seselwa an premie. Pou tousala, mo oule koumans mo repons bomatin avek trwa pti mo, Mr Speaker. Mersi, mersi, mersi. Sesel fek fet 3 an ki ladministrasion LDS inn pran sarz nou zoli pei. Nou parti LDS inn selebre sa lokazion dan lape e respe, de dimans pase lor laplenn Politeknik Anse Royale e samdi pase Baie Ste Anne Praslin. san okenn linsidan, san okenn kalomni, san okenn bato ki ti bizin dekoste ek lasose pou evit enn linsidan arive. Nou'nn selebre an konesans ki koman enn gouvernman, nou la pou asire ki Sesel i pou tou son zanfan e ki tou zanfan Sesel i bizin ena enn par dan sa pei. Sa bidze i permet nou regard an aryer pou war sa ki'nn gagn akonpli dan sa 3 an, pou tek stok lor kote nou ete e pou fer analiz sa ki'nn gagn fer e sa ki reste pou fer dan sa prosin 2 an. Minis inn tras sa semin e inn met devan nou sa linformasion pou ki nou kapab, koman bann reprezantan lepep dan nou distrik respektif e koman reprezantan tou Seselwa isi dan Lasanble, pran enn langazman pou rekonnet lakonplisman ladministrasion LDS ziska prezan e siport li dan sa ki reste pou fer, afin ki ler 2025 i arive, sa 35 000 Seselwa ki'nn amenn LDS o pouvwar a kapab dir ki zot inn bien vote e ki zot pou vot ankor an pli gran nonb pou retourn LDS o pouvwar. Mr Speaker, selon mon lanaliz, diskour minis inn striktire lor trwa gran tem. Premie, kree plis larises dan enn fason ki nou pou ena plis larzan pou administre pei e partaz avek popilasion. Deziem, rekonnet nou vilnerabilite e build up rezilians a sok extern e intern. Trwaziem, amelior linfrastriktir nou pei e siport rezim sosial nou popilasion pou ki personn pa gagn kit deryer. Sa trwa tem, se enn map, enn plan, enn blueprint pou enn Sesel modern, kot tou dimoun i dan lanplwa, kot personn pa gagn kit deryer, kot nou linfrastriktir i o pli o nivo posib e kot service delivery i alaoter, ki swa pou enn pasian lopital, enn zelev lekol, enn antreprener oubien enn dimoun ki pe gagn sekirite. Dan sa bidze, nou war ki tou kous nou popilasion i gagn absorbe e ki bidze i ena enn kiksoz pou sak dimoun. Se sa realizasion ki permet mwa felisit sa tim Minister Finans ki'nn prepar sa bidze e ki pou permet mwa, dan larestan mo letan la bomatin, pou kapab dir avek lafierte ki anba direksion Prezidan Ramkalawan, Minis Hassan ek lezot minis, Sesel i dan bon lame e ki Seselwa i ena rezon fier nou gouvernman e nou lakonplisman dan sa dernie 3 an anba zot direksion. Pa tou kiksoz dan bidze, Mr Speaker, ki pou fer tou dimoun kontan. Sertin minister ek lazans pou war ki zot pa'nn gagn ase pou fer tou sa ki zot bizin akonplir lor zot program. Mem zafer pou distrik. Sa i normal e i toultan leka. Me dan lansam, se enn bidze ki delivre pou tou dimoun. Avek ou permision, Mr Speaker, mo propoz pou pas lor sa trwa tem dan sa bidze, dan enn bi demontre ki manier sa se enn bidze ki'nn gagn formile pou kree enn lekonomi pli solid e dirab a lonterm, anmemtan ki pe donn lasistans dan bann sekter kle e dan sak kous nou popilasion a kourterm, setadir pou sa lane ki pe vini. Premie tem, kree plis larises. Sa tem i regroup plizier konponan. Minis inn dir nou ki son parkour a lonterm se pou amelior sitiasion ekonomik e sosial Sesel e Seselwa, an dot mo, pou kree plis larises. Enn bann tem dan sa bidze, se osi enn polisi sa ladministrasion. Sa se pa depanse avan ki ou'nn kree larises. E ler ou'nn kree larises, partaz sa avek ou popilasion. Sa polisi i enn ki non selman sinp, me enn ki fer sans. E sa polisi, i pa enn ki devret gagn swiv zis par gouvernman dan son bidze, me osi enn ki tou dimoun i devret servi dan zot bidze personel. I telman sinp ki ou ti a krwar ki ti pou gagn aksepte par tou dirizan enn pei. Me non, Mr Speaker. Parti SPPF US pa krwar ladan. Parey nou'nn war dan sa mem sa Lasanble, semenn apre semenn, parti US i krwar dan depanse, mem si ou pankor fer larzan. Borrow, pran e depanse, apre nou a war ki manier nou pou rann. Pran larzan avek bann pei etranze epi pa repeye. Se sa polisi parti US. Pran later e fer lakaz, apre pa peye. Anou pa bliye ki se sa enn bann rezon ki ti amenn zot fer koudeta. Zot pa ti dakor ki gouvernman Mancham ti pou amenn linvestisman avan lans bann program sosial. Non, Msye René ti anvi lans program sosial mem avan ki pei ti ena mas larises. E se sa ki SPPF ti fer pandan tou zot lavi. Pran later, pa peye, konstrir lakaz, epi donn en discount 40% enn semenn avan eleksion lor loan, kree fon sekirite sosial e donn milioner mem sekirite ki sa ki pli pov dan lasosiete, pran larzan avek bann labank aletranze epi pa peye, pran later gouvernman e pas avek zot mem, pran pli zoli bout later anvil e olie fer enn biro pou minister, fer batiman Lespace pou JJ Spirit, epi vann pou milion, pran, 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 epi donnen, donnen e donn plis ankor zis pou reste o pouvwar. Epi, ler zafer i sal, bizin kriy IMF e anvoy Msye Ahmed Afif al negosie avek Paris Club. Me pa zis sa, Mr Speaker. Dan sa Lasanble, nou tann mem fenomenn sak semenn. Ogmant lapey, pey 13em mwa tou dimoun, pe inport si zot travay, pa fer monte laz sekirite, pa fer monte laz pansion, pa fer monte kontribision pansion, pension fund. Non. Okontrer, donnen, donnen e donn plis ankor. Fer 13em mwa vinn en drwa. Redwir laz pansion. Si lepo i kase, nou aste lalkol apre. Si ozordi, Mr Speaker, parti US i war li dan lopozision, se sinpleman akoz zot napa kapasite sanze. Zot napa kapasite evolie. Zot inn pri dan enn mindset donnen san regard kree larises avan donnen. Epi, zot inn pri dan enn mindset dirizan. Dan nou Lasanble, nou war tou le semenn ki manier trwa parmi zot i koz pou tou lezot, koumsi se zis sa trwa ki inportan. Ekout bien parol Onorab Pillay dimans La Digue. Pou li, se Pillay, Loze e Cosgrow ki gagn mansione an premie. Onorab Cosgrow, li, dan sa mem fonksion, se Cosgrow, Pillay e Loze, avan sa set lezot. Son parol, Mr Speaker, pa pou mwa. Trwa zom ki pa'nn zame oze debout dan eleksion, ki zot pa'nn zame aparet lor enn papie vote, ki pe rule parti US dan Lasanble. Sa sis lezot ki'nn debout e ki'nn gagn elekte par zabitan zot distrik, zot, sorry, zot pas apre. Se Onorab Pillay ki Pillay an premie. Se Onorab Loze ki koze an premie. E Onorab Cosgrow, li, well, Onorab Cosgrow ankor pe grow, Mr Speaker. Se zot trwa, se zot trwa ki pe rule border lopozision. E sa trwa zom i ankor pe viv dan sa mindset donnen, donnen e donnen. Se sa mindset ki'nn amenn Sesel la kot parti LDS inn trouv li le 25 Oktob 2020 bomatin. Enn kales ki'nn kase avek enn kof ki vid. Permet mwa retourn lor sa size 13em mwa e laz pansion, Mr Speaker. Mo tann zot dirizan dir ki zot plan se fer 13em mwa vinn enn drwa. Mo pa kone kan zot krwar ki zot pou arive fer sa, me si tou dimoun pou gagn enn 13em mwa, akoz esper Desam? Sinp, pey zot enn porsion sa 13em mwa sak lafin di mwa par ogmant zot saler. Zot pa'nn konpran ki 13em mwa i enn reward pou travay ki sa anplwaye i fer. Se sa rezon ki apel enn 13em mwa e i gagn peye an Desam apre 12em mwa, pou reward travay pandan enn lane. Lor size laz pansion e fer monte sekirite sosial, nou osi war sa mank responsabilite dan parti US. Zot kone ki fon pansion pa soutenab. Zot prop prezidan ti dir sa. e i ti pe prepare pou fer monte laz pansion. Me non, la ki ena pli gran exper ki, pou enn vot La Digue, i pare zet fon pansion an antie anba bis e fer ki zenerasion fitir pa pou gagn pansion. Sa se enn lexanp, Mr Speaker, sa mantalite donnen, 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 mem si ou pa kapav afford, ki'nn amenn Sesel rod IMF an 2008 e met zot dan lopozision. Me les mwa demann parti US enn kestion. Oli zot kalkilasion ki zot inn koz lor la? Zot bidze alternatif, oli? Kote zot pou gagn sa larzan? Ki par dan bidze ki zot pou koupe pou zot fer akonpli tou sa bann promes ki zot inn fer? Donn nou detay, silvouple. Donn nou detay dan sa Lasanble, dan sa 3 zour ki pe vini. Lor nou kote latab, nou anvi, Mr Speaker, ki tou travayer i gagn enn 13enm mwa lapey. Anefe, sa i dan bidze pou tou travayer servis piblik. Sel diferans ant nou ek zot, se ki nou, nou met responsabilite pou gagn sa 13enm mwa lor sa travayer e non pa lor Leta ouswa lor anplwayer. E la, nou ar diferans ant filozofi politik nou de parti. Lor sa kote, nou ankouraz travayer prodwi pou gagne. Lor zot kote, zot donnen mem si napa prodiksion. Lor nou kote, nou met responsabilite lor sa individi. Lor zot kote, se Leta ki pran tou responsabilite pou sak individi. Diferans i kler pou war. Ler zot o pouvwar, tou linfrastriktir i degringole, dimoun i vinn depandan lor gouvernman, kof i vid. Ler nou, nou rule border, sitwayin i desann pou travay, zot rod lanplwa, zot kontribie pou zot pansion demin, linfrastriktir i ameliore e personn pa gagn kit deryer. Mr Speaker, mo bizin regard enpe an aryer pou explik sa polisi fiskal, sa diferans polisi fiskal, eskiz mwa, ant zot ek nou. Akoz se sa, alabaz mem, sa bidze ki devan nou e diferans ant nou fason fer ek zot fason fer. Nou bizin, kouma enn pei, premierman, anmas otan larzan tax ki posib e fer ki tou dimoun ki devret pey tax i fer li. Akoz se larzan tax ki fer bis SPTC roule, ki fer nou ena lasante ek ledikasion gratwi, ki fer lakaz, ki fer sant sportif, ki fer por lapes. Me anmemtan, rezim tax i bizin incentivize dimoun pou pey tax e non pa fer li tro o ki dimoun pou rod enn fason pou pa peye. An dot mo, enn rezim tax i bizin parey zistwar Goldilocks. Ni tro so, ni tro fre, ni tro o, ni tro ba. Sa gouvernman inn fer li tre bien, parey nou fek war lor rediksion excise lor veikil elektrik ek hybrid. E rezilta, se ki nou ena enn rezim tax ki, premierman, les lespas pou biznes grandi e fer plis profi, e dezieman, takse dan enn fason ki zis e ekitab, kot sa ki kapav e devret peye, i bizin fer li, e sa ki mwins kapav pa bizin peye. Tax i pli o lor bann kiksoz ki luxury, ouswa ki pa bon pou nou lasante, parey lalkol e prodwi taba. E VAT, VAT, i asire ki tou dimoun i pey mem kantite lor prodwi ki tou dimoun i konsome. Anmemtan, napa tax lor bann prodwi ki dimoun i pli bizin. Dezieman, nou bizin kontigne diversifie nou lekonomi pou ki ena plis lespas pou dimoun fer biznes e kree larises. An kontras avek bann ladministrasion oparavan, sa gouvernman i reste kouma fasilitater biznes prive. Apar enn ou de sekter kle e pou bann rezon spesifik e pou enn letan minimom, gouvernman pa fer biznes. I pa son rol e i pa kapav fer li pli bien ki sekter prive in any event. Atraver bann lalwa ek lareg kler, enn sistem tax ekitab e provizion later e fon Labank Devlopman, lespas i gagn lese pou sekter prive antre e kree larises. Sa ladministrasion inn demontre sa plizier fwa par promouvwar nouvo biznes parey aquaculture, intensive farming, intensive agriculture, Kree plis later pou lindistri e repartaz sa ki la pou asire ki bann ki'nn pran en lease apre vann, sorry, ki'nn pran en lease apre vann pou milyon pa ariv ankor. La ozordi, apre apenn 3 an, nou war rezilta pe arive. Lor sa de industrial estate, Providence e Zil Eve, nou war nouvo biznes pe devlope. Fruit juice lokal, transformasion prodwi fri lamer e lezot ankor. Enn seri biznes ki kree lanplwa e ki amenn plis larzan dan lekonomi. Lor Zil Desroches e Coëtivy, IDC pe finalman kapav transform parol an aksion e pe koumans prodwi kamaron ek legim pou redwir linportasion. Trwazieman, nou bizin trouv enn pli bon fason pou fer biznes e vinn pli performan, pli konpetitif dan sa ki nou fer. Sa i enn bann plan fondamantal polisi LDS. La kot bann ladministrasion presedan ti kontan anmas zis kantite tax ki pei ti bizin epi relax, kot zot ti plito adopte enn latitid lese ale e konsantre lor donn sekirite e allowance, mem si napa prodiksion, kot tro boukou lazans gouvernman pa ti delivre alaoter e kot ti pe perdi larzan, mo bizin selman mansionn Zardin Botanik, L'Union Estate ek Industrial Estates Authority, li ladministrasion LDS i vey tou pti sou. Lese ale, Mr Speaker, nou'nn les ale. Lese ale, i asiz lor kote drwat sa Lasanble, kote gos pou ou, Mr Speaker. LDS, nou, nou krwar dan performans ek konpetision. Nou pa krwar ki donnen avan kree, dan partaz gato avan gato i kwi. Rapidman, boukou Seselwa inn adopte sa transformasion e war ki enn biznes i bizin mars lor son maximum pou ki propriyeter sa biznes, son anplwaye e pei an antie i benefisie. Dan Bidze, minis inn soulign sa plizier fwa. Katriemman, biznes i bizin vinn pli fasil. Nou bizin kontinielman improve the ease of doing business. La mo bizin dir, i ena lespas pou ankor ameliore. Par exanp, akse avek kredi labank pou investi dan lagrandisman enn biznes, pou fer enn ti biznes vinn enn gro biznes, i ankor tro difisil. I ankor tro tarde pou enn etranze ki oule aste later pou gagn sanksion gouvernman. I tro tarde pou ki enn dokiman i gagn anrezistre kot biro lanrezistreman. GOP, dan boukou ka, i tro tarde. Enn dimoun ki fer laplikasion pou gagn lasistans sosial, i bizin sa lasistans mem zour ki i fer son laplikasion, akoz son problem i grav. I pa bizin sa lasistans 3 semenn pli tar. I pa devret pran plis ki 3 zour pou proses enn demann e peye. Dan mo prop distrik, enn mo zabitan inn bizin esper 2 semenn pou li gagn dir wi, e ankor enn semenn pou larzan ariv lor son kont. Nepli ena plas pou enn tel sistem dan Sesel ozordi, Mr Speaker. La, mo bizin dir ki enn distinksion i bizin gagn fer ant gouvernman ek son polisi ek travayer gouvernman. Wi, the buck stops avek gouvernman, me i ankor ena tro dimoun ki pa pe perform alaoter, ki pankor konpran polisi gouvernman, ki ankor pe viv dan lepase e fer kiksoz parey avan. Business as usual inn fini, Mr Speaker. Sa gouvernman ki pe rule border, i enn ki krwar dan trouv solision e liber dimoun pou fer grandi larises nou pei. Avek sa bann nouvo fason fer, plis larises pe gagn kree e plis larzan ava gagn libere pou gouvernman partaz avek lepep dan bann prosin Bidze ki pou vini. Deziem tem sa Bidze, se rekonnet nou vilnerabilite e kree plis rezilians. Kouma enn pei, Sesel i ena boukou atraksion, me i ena osi boukou defi. Nou enn zoli pei e sa i permet nou ena enn lindistri touris performan ki premie pilie nou lekonomi. Sa i bien e nou war ki manier lindistri touris inn amenn boukou benefis pou boukou nou sitwayin, sirtou lor sa de zil Praslin e La Digue. Samdi pase, mo ti Marie-Jeanne Estate, Baie Ste Anne. I gou pou war bann zoli pti guest house e letablisman self-catering ki'nn gagn kree par Seselwa pe fer bien. pou war zenn pe debrouye avek zot prop business charter, pou war bann skipper ek boat boy isi, Eden, pe travay ek lakonpagnin boat charter, pou war nou bann zenn al lakademi tourizm pou aprann enn metie dan sa lindistri. Nou osi annan, Mr Speaker, enn gran teritwar lanmer avek bann pli gro stok ton dan lemonn. Sa i permet enn lindistri lapes devlope lor trwa nivo: artizanal, semi-indistriel e lapes ton lor enn baz indistriel. Ankor enn fwa, nou pei inn gagn boukou benefis atraver sa lindistri, ki swa bann peser artizanal, e pou zot, napa gouvernman ki'nn fer plis pou amelior zot lavi avek bann zoli por lapes dan tou kwin nou zil, avek bann fasilite sipor pou zot lindistri. Bann ki dan biznes lapes semi-indistriel, i osi pe debrouye. E la sa gouvernman inn met linfrastriktir anplas pou zot osi. Nou war biznes Seselwa ki pe fer fish processing pe grandi. Enn, i mem pe advertise lor televizion tou leswar pou dimoun vinn servi so fasilite. E annou pa bliye ki sekter lapes indistriel inn amenn larises dan nou pei dan plizier fason. License fee ki bato ton i peye pou lapes dan nou lanmer, lizinn IOT kot gouvernman i ena enn par 40% lor profi sa lakonpagnin, lanplwa pou marin peser ek stevedore, boukou ki sorti dan mo distrik e dan lezot distrik anvil, sekter sipor Land Marine, Hunt Deltel e lezot ankor, port dues ki bann bato i peye, bato kargo ki vinn pran container pwason e ki donn nou pei plis akse avek kargo internasional ki bizin antre Sesel. Epi, nou ena sekter finansiel, sa ki nou apel sekter offshore. Kantmem sa sekter i amenn sertin problem e fer ki nou gagn met lor lalis nwar ek lalis gri bann pei Eropeen tanzantan, se enn sekter inportan dan kreasion larises nou pei. FSA i fer larzan ler lakonpagnin i gagn anrezistre, lanplwa pou boukou zenn Seselwa i gagn kree avek bann lapey bien o, e annou pa bliye ki pandan Covid, ler touris pa ti kapav vini e bato ton pa ti lapes, sete sa lindistri ki ti kontigne amenn larzan dan nou pei. Me avek tou sa bann bon kiksoz, minis inn rapel nou ki nou pa kapav pran kiksoz tro fasil. Tou le trwa pilie nou lekonomi i frazil, Mr Speaker. Sesel, koman enn destinasion touris, i ena boukou konpetiter atraver nou rezion e atraver lemonn. Nou vilnerab akoz si avion i aret deservi Sesel, touris pou aret vini. Se pou sa rezon ki sa gouvernman ti tap tou pou sov Air Seychelles, ki nou lasirans kont enn tel posibilite. Si nou pa zer nou lindistri lapes bien, ton ek lezot lespes pou fini. Nou'nn deza koumans war moratwar lor lakantite ton ki kapav gagn lapes ek lor grander bourzwa ek zob ki kapav gagn pran. Si ton i aret gagn met dan bwat isi, bato kargo ki vinn pran container pou redwir ouswa arete. Pri kargo pou monte e nou pou soufer enn logmantasion pri marsandiz. Doker pou perdi lanplwa, gouvernman pou aret gagn dividend avek IOT, boukou fami pou soufer. E si nou sekter finansiel i redwir, boukou zenn pou perdi lanplwa e reveni sa sekter osi pou redwir. Alor, Mr Speaker, nou pa gagn drwa krwar ki botan pou toultan botan. Nou bizin toultan lor kiviv pou asire ki nou protez nou trwa sekter lekonomi e ki nou diversifie ankor atraver sa bann sekter e andeor zot, pou trouv meyer fason fer dan sa ki existe e nouvo louvertir ki nou pa pe explwate ankor. Sa bidze, i fokis nou lor sa dan enn fason direk. Nou bizin regard nou vilnerabilite anfas, Mr Speaker, pou ki nou ava kapav konpran defi ki devan minis, devan gouvernman, devan nou koman enn pep. Nou enn ti pei, napa ase later pou lagrikiltir, pou lozman, pou lindistri. Nou lwin avek larestan lemonn. Alor, tou sa ki nou bizin, i koute pou amenn isi. Sak sok extern, ki swa Covid, oubien lager Ikrenn, ouswa Izrael, i inpakte nou direkteman. Covid, nou konn so rezilta, la lager ant Izrael ek Hamas inn fer ki marse touris Izrael, ki Air Seychelles ti'nn devlope e ki ti pe bien fer, inn disparet enn sel kou. Nou teritwar marin i gran e nou napa ase resours pou asire ki nou kapav anpes lapes parmi lezot inkirsion ilegal dan nou lanmer. Ater, nou ena enn fleo drog ek lalkol ki pe ravaz tro nou zenn e gard boukou fami an aryer. Sanzman klima i enn menas kontiniel e nou depans boukou pou protez nou lakot. Tousala, Mr Speaker, se bann defi ki nou pei fer fas avek akoz nou pozision e akoz nou fason viv. Apar sa, nou ena bann defi ki sa ladministrasion inn erite avek sistem ki ti la oparavan. Sa bann defi osi grav ki sa bann ki mo fek mansione. Sa se bann problem sosial, parey drog ek lalkol, wi. Me se osi enn linfrastriktir nasional dan move leta, difikilte pou biznes ena akse avek kredi pou devlope, e parey mo'nn dir, enn service delivery lor tou nivo ki ankor pa ase performan e ki ena tro birokrasi. Tousala i retard devlopman enn nasion. E tousala, ladministrasion LDS inn vinn zwenn anzandre dan nou pei. Nou napa drwa, Mr Speaker, krwar ki tou i bien. Sa se fason fer ki sa bann ki'nn vinn avan nou ti fer. Depanse, diverti kontan, pa met larzan dekote pou letan dir, nou'nn aprann sa leson. Seselwa inn manz sa margo amer, kot ti napa deviz dan labank e kot nou ti bizin al demann pardon avek bann ki nou ti dwa. Zame ankor nou pa devret permet nou retourn dan sa letan. Nou konn nou vilnerabilite, nou bizin build up nou rezilians. E sa, Mr Speaker, nou bizin fer li noumem. E sel fason fer sa, se fason LDS. Inkilke enn gou travay dan tou dimoun, inkilke enn sans responsabilite dan nou dimoun, kree kondision pou biznes komanse e grandi, anmas plis tax avek bann ki fer profi, koup depans kot nou kapav, prodwi plis lokalman, diversifie lekonomi pou ankouraz nouvo sekter biznes vinn isi e fer nouvo biznes lokal dan bann sekter ki existe, parey fish processing e biznes tourism ki siport lotel e guest house. Redwir problem sosial, amelior linfrastriktir, siport sa ki vilnerab. Se sa bann boul ki travayer minis finans i bizin kit dan lezer anmemtan. Sa se lavenir Sesel anba gouvernman LDS. Trwaziem tem bidze minis finans se amelior linfrastriktir nou pei e siport rezim sosial nou popilasion. Annou regard linfrastriktir nou pei an 2020. De ou trwa lexanp i sifizan pou fer mo pwin. Trafik ki ti sorti dan sid ti kay lor pon Rochon. Inn rezoud. Roundabout Plaisance inn gagn konstri e pon Rochon lor highway inn gagn enn nouvo lane. Zil Eve Praslin ti enn mess. La, enn lord inn gagn mete dan alokasion later, servis inn gagn met anplas e enn zoli terminal pou ferry inn gagn konstri. Mem zafer pou La Digue. Minis inn fer nou rapel ki move kondision nou bann linfrastriktir sportif partou dan nou pei ti enn sintom defayans ki parti US inn kite ler zot ti gagn zot let demision le 24 Oktob 2020. Pou rekonnet laverite dan sa parol, nou bizin zis regard kondision Stad Linite, Pale de Spor, basin naze, tennis court Roche Caiman. Regard batiman Independence House, kot slab inn kase, bout peron inn kase. Regard konplex sportif dan bann distrik ki ti an piang. Providence Industrial Estate, li osi, i ti enn mess parey Zil Eve. Larzan lokasion pa ti pe gagn anmase. Sa ki ti ena, ti ena plizier morso later, sa ki ti napa, pa ti pou gagne. Regard nou semin ki Minis Derjacques inn bizin vinn aranze e resurface dan sa 3 an. Lalis, Mr Speaker, i tro long. Tousala, se ladministrasion LDS ki'nn bizin vinn aranze. E tousala, i pran larzan ki nou ti pou kapav servi pou konstrir lozman e met plis dan pos Seselwa. LDS inn erit de gran defi ler nou'nn gagn elekte. Sa, parey mo'nn dir, linfrastriktir nasional ki ti swa dan enn move leta, swa i ti ankor lor plan. Enn bann defayans bann ladministrasion SPPF US, se te konstrir batiman epi pa fer maintenance lor zot. Enn par enn bann linfrastriktir, ki swa semin, batiman, pon, etsetera, ti pe kase. Sa semenn, ti grann rout Au Cap e semen Anse Boudin. De trwa mwa pase, se te Anse Kerlan. Batiman ti zis gagn abandonnen, ou ti a krwar nou ti enn pei milioner. Trwa vilaz NYS ti zis ferm laport e les dimoun ek lanatir vandaliz zot. Praslin, batiman YRTC, abandonnen. Pointe Larue, lizinn lasos tomat, abandonnen. Hermitage, Nurses Home, abandonnen. Epi, bann ki pa ti abandonnen, maintenance zero. Zis regard National Library, Ocean Gate House, fer letour apie, zot ava konpran sa ki mo pe dir. Independence House, mo fek koz lor la. Nou bann fasilite sportif. Tousala, Mister Speaker, ti dan enn leta inpitwayab. Se sa gouvernman LDS ki'nn bizin vinn met lord. Ki bizin vinn met zot an eta. Me pa zis sa, Mister Speaker. Gaspiyaz lor linfrastriktir. Later ki'nn gagn lease ouswa ki'nn vann avek dimoun pou fer lakaz dan Land Bank, kot lakaz pankor eklo. Mem zafer Providence Industrial Estate. Marie-Jeanne Estate, Baie Sainte Anne, i preski ena plis kare later ki'nn gagn allocate kot napa okenn konstriksion ki bann ki ena lakaz lor la. Tousala i met pei an retar e i fer ki sa ki anvi devlope pa gagn later, akoz sa ki'nn konn zwe son kannot inn gagne epi asiz lor la avan i revann li pou milion. Pou mwa, Mister Speaker, ki enn MNA enn distrik kot napa ditou later pou konstri, sa i fer mwa araze ler mo war dan ki leta zans la inn kit pei avek nou. Erezman, Mister Speaker, ki nou ena enn gouvernman ki pa les tonbe e ki'nn pran sa defi e pe rod aranz nou linfrastriktir pou bienet nou popilasion. Dan sa dernie 3 an, enn kantite inn gagn fer. Semin, trotwar, por lapes, stasion Trenn Dife Anse Royale, terminal Baie Sainte Anne, por La Digue, National Library. Lalis i tro long, Mister Speaker. Pa fini la, dan Bidze 2024, i ena lespas pou enn kantite linfrastriktir, ki swa bann ti proze dan distrik, e wi, Les Mamelles, nou daycare pe vini. Mersi, Minis. Ki swa sa bann ti proze, ouswa bann gran proze, parey enn nouvo lopital Sesel. Kouma mo mansionn lopital, Mister Speaker, mo ena enn kestion pou ou. Eski mo'nn bien tande ki enn dokter, enn dokter ki sogn dimoun e ki pe aspire pou vinn prezidan Sesel, inn dir ki son larm i koule ler i war lopital St Mary's La Digue napa pasian ladan? Dir mwa, Mister Speaker, mo'nn mal tande, silvouple. Akoz si sa i vre, zame dan mo lavi mo'nn deza tann enn komanter pli bet sorti dan labous enn dimoun ki'nn deza asiz la kot mwa, mo pe asize ozordi pou diriz zafer gouvernman dan sa Lasanble, ouswa ki'nn asiz dan ou sez, Mister Speaker, pou diriz Lasanble. Be misie, si lopital i vid akoz napa pasian, selebre, akoz sa i montre ki napa dimoun ki malad. E si napa dimoun ki malad, pa se akoz sa gouvernman ki pe rule border pe fer enn travay inkrwayab? Mo mazinen se akoz sa ki son larm i koule, Mister Speaker. Me mwa, mo ena enn kestion pou sa misie. Be si ti napa lopital St Mary, e si lopital ti ankor lopital Logan, be pa li osi ti pou vid? E pa ti pou ena pasian ladan? Akoz si napa pasian pou enn lopital, kote ou pou ar pasian pou met dan enn lot lopital? Alor, dan sa ka, ki ou ti pou fer? Ou pou anvoy enn JCB La Digue, kraz lopital Logan akoz napa pasian? La, Mister Speaker, malgre tousala, mo ena enn bon nouvel pou sa misie. I kapav swiy son larm. Premie ti baba inn ne lopital St Mary's. E lor lapar nou caucus dan Lasanble, permet mwa pou prezant nou felisitasion avek paran sa zanfan. E lor sa size La Digue, enn lot manm, sa fwa si enn teacher. Anplis, mo krwar enn teacher matematik. Inn non selman koz manti e dir ki se gouvernman ki pou peye pou eradikasion lera Aldabra, ler i konn tre bien ki sa larzan pa pe sorti kot taxpayer, me pe sorti kot SIF, en NGO ki pou rod finansman pou son proze, me son lalang, Pinokio, Pinokio. Son lalang inn may li zanbek e inn fer li kalkil 25 milyon ero pou ariv 300 000 roupi. La, Mr Speaker, mo'nn amenn enn ti calculator pou Lonorab. Dezorme, li a kapav fer son kalkil lor la. Se sa. Se sa. Onorab Pillay, ou'nn koze, personn pa'nn interonp ou. Silvouple, silvouple, gard lord. Onorab Loze, mo pa aksepte sa kalite konportman. Si ou fer li ankor, mo pou demann ou sorti dan lasal. Mersi. Onorab Georges, silvouple, termine. I reste ou apepre 4 minit. Wi, Mr Speaker, mo ena zis de paz ki reste. Kestion, Mr Speaker, se sa bann dirizan ki anvi pran sarz nou pei? Ou plere, ou plere ler lopital i plin e lotel i vid. Ler lopital i vid e lotel i plin, sa enn lakoz pou selebre, Mr Speaker. E la, an Desam, alokazion 40em laniverser Vallée de Mai kouma enn sit UNESCO, mwa mo pe rod enn plas pou reste Praslin, lotel i plin. Anou selebre, Mr Speaker. Mwa mo krwar ki slogan sa parti i apropriye. Vre, parti US i sel opsion pou Sesel retourn an aryer. Mersi, misie. Sa i amenn mwa lor deziem vole sa tem, siport rezim sosial nou popilasion. Pa vo lapenn ki enn gouvernman i fer tou sa ki mo'nn koz lor la depi ki mo'nn koumans mo repons, Mr Speaker, si larises pa gagn deplwaye pou byenet nou popilasion. Enn pei pa existe pou ena zoli linfrastriktir pou touris vinn vizite, pou Eropeen manz ton dan bwat e pou milioner etranze anrezistre lakonpagni Sesel pou fer biznes e kree plis larises andeor Sesel. Non, se pa sa rezon ki enn gouvernman i pran ladministrasion enn pei. Se pa pou sa ki LDS inn lager pandan 30 an pou atenn pouvwar. Bi prinsipal gouvernman LDS se fer tou sa ki mo'nn koz lor la pou enn sel rezon, pou amelior nivo lavi tou Seselwa, sirtou bann ki pli feb e ki bezwin sipor gouvernman. Minis inn fer sa kler dan son diskour bidze. Lezot lor nou kote latab ki pou pran laparol apre mwa pou repet sa. Me les mwa dir li avan, sak bidze ki Minis Hassan inn prezante, inn enn bidze ki reponn a enn lexizans a sa moman. Swa pou sirmont Covid, swa pou remet lekonomi lor enn baz stab, swa pou koumans rekonstriksion. Sa enn i ariv a enn moman rar dan listwar enn pei. Reveni inn grandi, depans inn koupe, bidze inn balanse. Alor inn ler pou servi sa saving pou amelior lavi Seselwa. Nou war sa dan tou laspe sa bidze. I ena enn kiksoz pou tou dimoun dan sa bidze, depi zanfan ki ne, parey sa enn ki fek ne lopital St Mary's, ziska dimoun ki pe viv zot retret. Sa gouvernman pe anmas detrwa lepo kase avek ladministrasion avan, konpansasion dimoun La Misère ek Baie Ste Anne, par exanp, sertin inn bien gagne, La Digue inn gagn por, lopital pe al gagn lekol, Anse Royale pe benefisie dan preske tou sekter, semin, konplex sportif, lakaz, you name it. Me still, tou kous sosiete pa'nn gagn epargne e sakenn i kapav retrouv li dan sa bidze. E se sa ki'nn amenn mwa koumans mo lintervansion par enn mo felisitasion pou minis ek son lekip. Lozman pe al gagn konstri inpe partou. E wi, Les Mamelles osi pou ladan, veye. Later Land Bank pe al gagn allocate dan plizier distrik. Mem sa ki'nn pri dan labi sibstans pe al gagn pa enn, me de sant reabilitasion. Sak distrik pou benefisie par enn som 1 milion roupi pou pti proze an 2024. Sa pou permet distrik Les Mamelles akonpli plizier pti proze. Nou playground, par exanp, bus shelter Le Rocher ek La Louise, inpe parking kot i neseser pou enn popilasion ki bizin protez zot transpor. Zot pou konplint, zot inn fini koumanse. Parey enn vie gramofonn, zot pou retourn lor 13em mwa, lor ogmant pansion vieyar, lor pri lavi, lor saler bann dirizan, lor childminding, lor lalis nwar, parey zot dirizan dan Lasanble i fer tou lesemenn. Sa nou konnen. Me konplint pa pou sanz larealite. E larealite, se ki nou pei i dan pli bon landrwa ozordi ki inn zame ete, e sa se gras a ladministrasion LDS. Lefe i reste, Mr Speaker, ki tou dimoun pou benefisie anba sa bidze. Parey zot inn war, mo pa'nn al dan detay. Sa ki pou koz apre mwa, i a fer sa. Me kouma MNA enn distrik ki annan boukou defi sosial, mo pa kapav mank sa sans pou felisit e remersie minis pou logmantasion dan plizier program sosial. Bann ki pli vilnerab, se zot ki gagn plis dan sa bidze, e se enn lakoz pou selebre. Larzan konze maternite pe ogmante par trwa fwa. Foster child parey, semi-orphan plis ki de fwa, survivor benefit parey. Me sa ki mo pli kontan, se sa one-off 25 000 roupi pou bann foster parent. E la mo oule felisit tou sa bann dimoun ki donn zot letan pou pran zanfan lezot e fer zot grandi dan enn fami stab e ed zot epanouir. Mo pa kapav les sa moman pase san mansionn Madam Violette Esparon dan mo distrik, ki malgre ki annan so prop zanfan e ki travay sekirite, inn toultan trouv leker e letan pou pran zanfan pou foster zot. Felisitasion Violette, ou enn lexanp pou lezot. La, enn gouvernman rekonesan inn get dan ou welfare. Nou sorti lwin, Mr Speaker, an konklizion. Avek enn lekonomi an piang an 2020, 3 an pli tar, nou dan enn pozision kot larises i kapav gagn partaze. Dan ki pei ankor ki sa inn arive? Get otour lemonn, kriz partou. Sesel, Minis Finans inn tras enn semin kot li pe rekonnet nou vilnerabilite, diversifie lekonomi pou ogmant larises, amelior linfrastriktir pou ki kapav partaz benefis avek tou nou popilasion. Mo kestion, what is there not to like in this budget? Nou annan enn gouvernman ki focused, ki pa'nn les okenn sok extern detourn li, ki'nn delivre pou Seselwa lane apre lane. La, nou pei inn gagn enn bidze pli inovatif ki zame. Sesel, Mr Speaker, anba direksion LDS, i dan enn bon landrwa. E i pa'nn fini. Bann prosin bidze pou konstri lor sa kat ki sa gouvernman inn prezante, e firamezir ki larises i grandi gras a polisi sa gouvernman, ankor plis larises ava gagn distribie avek nou popilasion. Lasemenn Kreol fek fini, Mr Speaker. Termine, Onorab, silvouple. Permet mwa servi parol sa sanson ki'nn gagn premie pri dan konpetision sanson kreol pou terminn mo larepons bomatin. Sanson Misie Roland Madeleine, Dife Kreol, li dir, "Ler dife kreol inn alime, ou pa pou kapav vinn tegne." Mem kiksoz i aplik pou nou pei, Mr Speaker. La ki dife LDS inn alime lor sa later Sesel, avek benzinn ki sa bidze 2004 inn azoute avek li, personn, personn e personn pa pou kapav vinn tegne. Mersi, Mr Speaker. Bon. Nou a pran poz la e nou a retourn travay 11h05. Mersi. Good, good. Okay.